Khajani poito khlainairok. Phadi chwng tini o Jisuno yachakma yagulo tamo ong? O kokthai kok kwtharno twi uansuk laiano. Obo wngkha Kaitorni kok. Kaitorni kok wngkha chini pholani chamung. Pholani chamung chawi phadi chwng poito kwrak wngwi bachalaiano. Jisu Khristo phainani sal sampai phairwrwk wngma ba chwng bono nasingtwtwi himwi thanglaiano. Jephuru chwng twio loblaiwi baptismo nao, aphuru chwng tamo uansuk? Chwng uansugo, chwng tabukle Khristan dhormo hapkha eba khe o mothani khoroksa member wngkha hwnwi chwng uansugwi mano. Abo simiya, jora jorao chwng obo haibo uansugwi tongwi mano, chwng Jisuno yachakha hinkhe chwng kwbangma pojani yaknibo helengkha tei kwbangma kusongskani yaknibo yokkha hwnwi chwng uansugwi tongwi mano. Tei chwng omo hai khebo uansugwi tongwi mano, chwng kwbangma montro sontroni yakni yokkha eba khe chini kwbangma hamya tongmani, bemar tongmani hamnai eba hamkha. Aborok bebakno thik tongo, phiyaba o kokrok bebakno uklokni se. Puila chwng Jisu Khristono yachakha hwnkhe tamo wng, a kokno twi se chwng uansukna nango. Chwng Jisu Khristono yachakma yagulo tamo wng, chwng kaham khe sai mansukyani bagwino jora jorao chwng baptismo nawi simi haino tongkheno wngkha hwnwi uansuk twrwngwi tongnaibo tongo. Girjarogo thangna nangya hwnwi tongnaibo kwbangma tongo. Chwng Bible-o porina nangya, surina nangya, tei Kaitorni kokthai kokroknobo khanana nangya hwnwi uansugwi tongnaibo tongwi tongo. Aboni bagwino tini kwbangma Khristan tongo Jisuno siniya, Jisu sabo tei ang tamni bagwi Jisuno yachak kha. Aboni bagwino chwng jora jorao bumung simi Khristan wngwi tongrok sio. Khajani poito khlainairok. Phadi chwng tini o Jisuno yachak kha hinkhe tamo wng? Abono jodi chwng kaham khe sai man kha hinkhe lama tei koro glak. Tei tamni bagwi Jisuno yachak kha tei boro thangnai sawi mannai. Phadi khe chwng Jisuno yachakma yagulo tamo wng nailaiano. John swimani 1ni 12, 13. Tamo khe bono poito khlai yachak soknairok, bini mungno poito khlainairokno bo Kaitorni bwsa wng rikha. Bahan bwthwini muchungtwi buya, borokni muchungtwi buya, tamo khe Kaitor bini muchungtwi se achainairokno achai rio. Belai kheno srai srai. Chwng Jisu Khristono yachakma yagulo tamo wng hwnmale chwng Kaitorni nogo se kwtal khe achaio hwnwi sao. A kwtal khe achainai borok abo bahan bwthwini ya, phiyaba Kaitorni muchungtwi, pholani muchungtwi se achaio hwnwi sao. Aboni kok mangno wngkha, chwng je salo Jisu Khristono yachago, a salono nwng Kaitorni nogo kwtal khe achaio. Kwtal khe achainai borok bo tamo khlaina nang himale chwng bujina bagwi tabuk nomdi, cherai kwtal achainairok tamo khlai himale borok amani dudno ma chao. Twrwk twrwk khe bo dud chate chate mairok chao, omo hai kheno twrwk twrwk khe bo torlogo tei mature wngo. Sikla sogo tei boyos wngo. Omo hai kheno chwng Kaitorni nogo achainairok bo twrwk twrwk khe dud ma chanai tei twrwk twrwk khe mai tei bahan ma chanai. Omo hai khe twrwk twrwk khe a Kaitorni nogo achainai borok bo torna nangnai, lokna nangnai. Aboni bagwino to chwng Khristan wngmani bai simi thakya kho. Chwng twio lopmani bai simi, baptismo namani bai simi bai wngya. Chwng jephuru Jisu Khristono yachagwi baptismo nao, a salo se chwng Kaitorni nogo kwtal khe achaio. Hakhe Kaitorni nogo kwtal khe achainai borok bo jesa khe phano dud ma ningnai, twrwk twrwk khe dud chate chate mai eba bahanni chamung ma chanai. Omo hai khe se a borok tornai tei loknai. Khajani poito khlainairok, tabukni naro swngmung phai mano, chwng achai kwtal buphuru wng? Chwng jephuru o Jisu Khristono kha bai khuk bai poito khlaisugo, tei chini joto sumsokno gosiui bini thani-o nakar sano, aphuruno Kaitor chwngno boni khairokma bai khe chini joto sumsokno nakarwi rio. Tei nakarwi rimani bisingtwi bo boni Phola Kwtharno ninaro tongna bagwi rohorwi rio. A Phola Kwtharni bisingtwi khe nwng khoroksa borok kwtal khe achaio. A pholao kwtal khe achainai borokno achai kwtal wngo. Achai kwtal wngnai borok bo pholani. A pholani dud tei mai tamo hwnmale abo wngkha Kaitorni kok. Khajani takhuk tei bukhuksong, Kaitorni kok. Je Kaitorni kokno chwng kisa phano khanana naiya, je Kaitorni kokno chwng khanaphuru seleo muktwi thango, je Kaitorni kok saphuru chwng phatarrogo thango, je Kaitorni kokno chwng sak nangjakya, abono chini pholani chamung. Chwng tini o Tamni poito o dol lok manya hwnmale chwng Kaitorni kok khnayani bagwi, Kaitorni kokno chini yago tongphano chwng abono poriwi naiyani bagwi, khnawi naiyani bagwi chwng tini o dol lok manya. Tamni hinba chwng achai kwtal le wngkha, phiyaba chwng dud ningya. Phola o a dud le Kaitorni kok se, phola o o mai le Kaitorni kok se. Abono no chwng belai khe neglect khlaio, khunju kainani bagwi chwng tini o phola o dol lok manya, chwng mature wngya, raksajak Khristan wngwi thangte tongo. Aboni bagwi chwng poito o kwtal khe achainairok, Jisuno yachaknai kwtalrokni bagwi belai kheno sep kaham, chwng Kaitorni kok bai khe kuplung wngwi phola o dol lok mannani. Aboni bagwino Mathai swimani 28 ni 19-20 o bo o kokno sao. Aboni bagwi thangdi, swngchar gwnangwi bebak borokni thani thangwi borokno ani sagri swnamwi di, Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi borokno baptismo ridi. Baptismo simi rima bai thakya kho, oro tola o sao, ang norokno joto dagima hai khe tongna bagwi borokno phwrwngdi. Oro sao, Jisu Khristoni joto dagima hai khe tongna bagwi phwrwngdi hinwi sao. A tongna bagwi chwng phwrwngjakya tei swrwngjakya wngmani bagwino chwng Khristo kwrak wngwi bachai manya tei poito dol lok manya. Kwbangma kebengmung phaiphuru o, belokjakmung phaiphuru o chwng bachaui tongwi manya. Eba khe chwng kisa kok bangkha hwnkhe no poito belwi girja thangya, Jisuno suriya bo wngwi tongwi mano. Aboni bagwi belai kheno srai srai oro Jisu Khristo sao, phiya muitu narwkdi, o mol paiyasak ang norok bai mang tongo. Jisu Khristo chwngno yak kaira, mol paiyasakno bo nwng bai tongnai hinwi sao. Aboni bagwi phadi, chwng Jisu Khristono yachakha hinkhe chwng Kaitorni nogo se kwtal khe achaio. Chwng Kaitorni nogo kwtal khe achaikha hinkhe chini kwbangma tongmung hamyarok, chamung hamyarok tei nwngmung hamyarokno chwng khibiwi ma risuknai. Tamni hinba Kaitorni nogo achainai borok bo tongmung hamya, chamung hamyarogo gwdalwi tongwi manya. Twrwk twrwk khe bo Kaitorni sobabno ma siringnai, Kaitorni sobabno ma nanai. Omo hai khe se chwng twrwk twrwk khe Khristono kosol tei Kaitorno kosol wngwi nai. Abo hai khe wngnani hinkhe chini tamo nang hinkhe chwng Kaitorni kok se belai khe nango. O Bible no wngkha chini Kaitorni kok. Chwng teibo nugo 2 Korin 5 ni 17, khoroksa phano Khristo bai thansa wngkheno bo borok kwtal wngkha, kwcham thangwi kwtal phai sok paikha. Oro bo chwng nugo, khoroksa phano Jisu Khristo bai thansa wngkha hinkhe bo borok kwtal wngkha hwnwi sao. Borok kwtal wngkha hinkhe boni agini je kwcham rok abo bebakno kwrwi kha, bo pura kwtal borok wngkha hinsukma se. Jisu Khristono poito khlaima bai bo bai thansa wngo tei borok kwtal wngo. Hakhe o borok kwtal agini tomung, agini chamung bai tei tongya, bo swlaijagwi thangte se tongnai. Phiyaba chwng tini o kwbangma borokrokno nugo, Jisu Khristono yachakya sini swkang je tomungo klai tongo, je chamungo klai tongo, tak phano sase swlaijakya, aborok Jisu Khristono poito khlai hinwi le sao, phiyaba borokni bwkhao khe mwnakma se, borok soi soi kokno saya, eba khe soi soi khe poito se khlaiya. Aboni bagwino to agini chamung, agini nwngmungrokno twi khibiwi manya, tamni hinba Jisu bai bo thansa se wngwi manya kho. Jisu bai thansa wngnai borok Bible-o srai srai khe sao, Phola Kwtharni bisingtwi sao, bo borok kwtal wngkha hinwi sao. O borok kwtal agini kwcham khibi rikha, tomung kwtalno nakha hinwi sao. A tomung kwtal abo kebo ya, abo wngkha Kaitorni nogo achaijak, Kaitorni sobabno namani se. Khajani poito khlainairok, uansugwi naidi, nwng tini o Khristo bai thansa de wngwi tongkha. Eba khe bumung simi Khristan wngwi nwng girjao thang phai laisui tongo, hai phano nini agini tongmung kisa phano swlaijakya, eba khe nwng aroni kharwi thangna se muchungya, nwng kubui de Jisu Khristo bai thansa wngjak? Uansugwi naikhe nwng srai srai wngnai. Kaitor nono hamjago, Kaitor nono khibiya. Tini o kokthai kokni bisingtwi khe Kaitor nono sotonwi twlangna muchungo, Kaitor boni bwsa nono swnamna muchungjago. Hakhe bo buino bo bai kwtharinani samung chwngno berkha. Belai kheno srai srai. Chwng tini o achai kwtal wngmani, abo bororokni bahan bwthwini muchungtwi ya, abo pura Kaitorni muchungtwi se. Boni muchungtwi se bo achainairokno achai rio. Tamni hinba Kaitor le phola se. Aboni bagwino to Kaitor chwngno kwtal khe achai rimani, abo pholani bisingtwi se achai rimani. Chwng tini o bisik se talikha kaham. Jisu Khristoni bisingtwi chwng tini o sainajak kha. Chwng chukya tongmani, sumsugo klaijak tongmani, chwng Kaitor bai hakchal wngwi lama koroui tongmani, chwng Kaitorno pogwi nai, Kaitorno siniya wngwi chwng lama koroui Kaitorni manthaio khopjakya wngwi tongmani, Phiyaba Jisu Khristoni bisingtwi boni thwi kwthar saklaijakmani bisingtwi chwng Kaitor bai kwtharijak kha tei Kaitorni bwsa hinwi nomwi najak kha. Pholao chwng tabuk Kaitorno Apha hwnwi chini odhikar bai khe chwng rwgwi man kha. Tamni hinba Jisu ani bagwi thwikha. A odhikar bai ang Kaitorno tini o Apha, Apha hwnwi ringwi tongwi mano. Chwng jephuru Kaitorni nogo achaio, aphuru Kaitor chwngno chini joto majrano huwi khibio, chwngno tei dus baira hinwi sao, chini kwbangma sumsok hamya sitra tong phano, aswk khe sitra sumsok khlaijak tong phano, bo Jisu Khristoni thwi bai khe chini joto chayano, chini joto majrano huwi khibika hinwi sao. Chwng nugo Rom 8ni 1ni simi 2. Tabuk Khristo Jisu bai thansa khe tongnairok borok majra berjakliya, borok sakni muchungtwi tongya, pholani muchungtwi se tongo. Chwng oro nugo, Jisu Khristono poito khlaima bai chini tei majra kwrwi kha hinwi sao, chwng tei sakni muchungtwi tongliya, pholani muchungtwi se tongo. Tabukni simi chwng phadi pholani kokno kotor khe uansuk laiano. Jisu Khristono yachakma yagulo chwng jehetu Kaitorni nogo se kwtal khe achaio hinkhe, abo pholao se kwtal khe achaio hinkha khe, chwng pholani koknono kotor khe uansukna nangnai. Tamni hinba paiphlaiya chini a pholani tongthai le abo wngkha chuknohao se, chuknohao se chwng mol brum brum tongwinai. Abono naharwi himnairokno wngkha Khristo Jisu phainani salno nasingwi tongnairok. Chwng teibo nugo, tamni hinkhe Khristo Jisu bai thansa khlaiwi chwngno mwthangnai a pholani phan, sumsok khlai ma thwimani yakni chwngno phiyok kha. Chwng oro nugo, chwng salsa sumsok khlaiwi thwinani phasingo thangwi tongmani. Phiyaba Kaitor chwngno Jisu Khristo bai thansa khlaimani bisingtwi boni pholani phan bai khe o butharnai sumsokno mechenwi, a butharnai sumsokno khoma khlai chwngno Kaitorni bwsa wngrikha hwnwi sao. Chwngno thwinani yaknibo phiyokkha hwnwi sao, ning ang tini o tabuk Kaitorni bwsa se. Kaitorni bwsa hwnkha khe bo mol brum brum tongnai tei chini bagwi chuknoha khatijak tongnai. Tini o ning chuknohani nagorik wngkha, tabuk le ning mwthangjak sukha hinwi se ning tongwi mankha, tamni hinba Kaitorni nogo ning achaikha. Khajani poito khlainairok, tini o aswk nongthun, phainaio chwng haino hai sinulainai, Kaitorni nogo kwtal khe achainairok tei tamo tamo khlaina nang, Kaitor norokno hamari khlaithun. Amen.